abon bagai belai tongthogo jorao kaito no tui tam ke 2023 bisino sung lamjak sokka te khani simi 2023 bisino sung yapri sei tongo tam ke 2022 bisino sung kabang machine life accident ba sung biamar kotor ni yakni ebake bobamo hamya sidaran yakni sung kaito katri abon bagai bono belai no hambai te ochini mare kiching songno je 2022 bisio pano kaito no yasagi mene je 2022 bisio pano bongni langma slai jage ko je 2022 bisio pano bongni live rock kaito no ti kuno sapano kri ko a borok no ti ang sanamu songo chini baya mare kiching songno borok kaito no yasagdi kaito tamo abno test khaidi kaito busung no hamjak nang abno saimandi kaito osungsani joto human being jeta human being borok munisho no bo hamjago abon baga bini thaniwo bono khulomdi bono lobdi bono suridi 2023 bisini অসাল 2023 bisio joto borok no kaito no yasage tibo tong khogai bong langmabo o 2023 pan thituni bake jesa jora pan o sungsani kmoi thangtung afruno sung kaito no yasak jak borok ya thangtung ito belaka hambai hinkai tia kaisa koi sonno no sungnamu sungkani jeni ko khnawi oba haikai no 2022 to no oba haikai no nini jora no lairika ba kaito ro tongoi tongthomani kok no saikhnarika npa no tia kaisa kok ngam se nung je oba heke 2022 no kaito ro tongai oba heke je yakari kaito no tongai je oba heke jora laimani nini experience bawa hai na ke agi je kaito no manya pro aba heke iar no nung jora lai rohman bawa hai experience ama hai ki saikena re actually beleno hambai sing no pok sumur bagai 2000 sing sini live no beleno morok jana na beleno dam re na ta bangla ba ki dam no pok borok phisi morok no ga a sini live no sung je fru dam ribo ebake je fru sung morok khai nuk jago afro sung sini live no ekdom মজবুত হাইমা tong ta sini live no sung kotor khai nuk ta ga bahake kotor khai nuk ngai sini langma to paino thango pheba kathang tong sani sung kai to no yasa ge bini samung khlai thangai sung osung sane kamawi thangbo afro sung mungsapan no yangai thango ta abon bagi sini live no kai to no manai ro sini live no tamujak sini live no sere mungjago bible sawo sini live no kai to ro kabangma bai sung no explain khaika baksa no ba share hai hisaka baksa sini live no boba hadli hai hisaka sini live no kobonai thanai kabangma laisri bosri hai bo hisaka bible kabangma ko bo explain khaika abon bagai wan sung lai gang bible onko kai to no sung tam khainai sini live no sung morok khai no nai pheba kai to ni bisingo tongai morok khai sing nugui sini live no sung kai to no ya phari sing osung sana ya kai thama ga kai sini langmo abon bagai belakhin tong thogo sung tam ninga kristo tongai kristo ni bisingo tongai no sung sini live no sung ya phar sugui tong mang ga kai sini belai tong abon bagai asuno belaka hambai hinkai do agi ni je lai thangja kongno to no sai khai ka no belaka hambai hinkai ni je bukhani kok ro no bono bogui sai khai ka kya ba tini barta lai kya hinkai no barta ek ni simi hinkai no ni yar ni joto no